Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi poti wan nyun raad fu komisarisi nanga wan direktoro na wi mama banyi. A direktoro disi na Reki Sudama. Reki Sudama sa de a direktoro fu a wroko anu fu wi mama banyi di den e kari Bankbedrijf en Bancaire Zaken. Nanga a poti fu a direktoro disi, dan now ya so wi mama banyi sa abi dri direktoro nanga wan nyun raad fu komisarisi. Na tapu a granlanti tiriman kon makandra fu dri dei wroko di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi sori a tapu taki a tori di wi e kari klimaatsverandering, un no mus teki en by the look, ma na wan seriusu tori. Fu di a drei e hori tranga now ya so, dan a sani disi abi bigi anu a tapu liba, pe boto no man lon a tapu a fasi di fiti, ma owktu yu e si taki den buru fu wi, den prangronman, abi bun tranga tesi fu di a drei e tan hori. Fu di den Olympia wega di a pasa e kon now ya so, di sa hori na Frans kondre Parijs, dan den difrenti Frans ambassade, consulaat nanga ala den sortu wan dati e orga abra heri grontapu san den e kari Wereld Estafette 2024. Sranan owktu teki prati na den estafette disi nanga nen Siksi Skoro, di ini den ten di don na wi baka du bun tranga sport na tapu a skowtu opleidingscentrum, sobun a presi pe den skowtu e teki leri dya na ini Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.